aedificium, quod aram pacis continet, hac inscriptione ornatur. Age, intremus aedificium. Enare pacis. Sic fuit mausoleum Augusti, atque ara pacis, primo saeculo post Christum natum. Hic videmus colores primigenios, cuius arae. Hic videre possumus exemplar totius arae pacis, priusquam circum veram totam aram pacis nimus. Propinquemus. Ara pacis est altaria paci dedicata. Paci videlicet, qua principe Augusto, populus Romanus fruebatur. Aram aedificandam decrevit senatus Romanus de quarto Iulii, anno tertio decimo ante Christum natum, post regnum Augusti ex Hispania et Gallia. Ara ipsa et parietes marmorei, quibus circumdat est, anno millesimo nongentesimo duodequadragesimo, fragmentis et fossis compositi iterum collocati sunt, non in situ primo, sed iuxta mausoleum Augusti, eiusque familiae. Parietum lateralium partes interiore certis ornate sunt, quae inter pulcherrima temporis Augustei numerantur. Quator latera extera, cae la minibus sumo artificio factis exornata sunt. In dextro latere, processio inaugurationis familiae principis et sacerdotum, in sinistro, agmen populi, et ostiarium ostenduntur. In parietibus anteriore et posteriore, scenae mythologicae valde laesae visuntur. Sumo artificio aram pacis facta esse facile censio et rursus velim venire. Haud credere possum me ipsius oculis meis posse videre aram pacis ipsius Augusti imperatoris, cum ego iunis essem certe ego vidi as imagines, et nunquam hic fui, sed hodie iam sunt.